Et salut tout le monde, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Aujourd'hui, on va ouvrir le coffret Ronflex. Alors c'est parti. Ah, c'est dur. Déjà que je galère à ouvrir le coffret. Ah. Voilà. C'est... Voilà. Bon. Alors, je mets la caméra comme ça. Voilà. Et on y va. Alors, on a la magnifique Ronflex V. Attendez, je vais chercher mon porte-vue pour mettre mes grandes cartes. Voilà. Alors, la carte, y compris Eternatus VMAX dedans. La deuxième carte, incroyable. Dans ma nouvelle collection, je suis super content. Voilà. Donc vous pouvez la voir. Et on a les pochettes pour préparer les sleeves, enfin pour préparer les rares et les ultra rares. Au cas où on sait pas, on sait jamais. Et nous allons prendre la carte V. Bon. Voilà. Incroyable. En plus, c'est pas une promo, si vous voyez. Ici. Bon, voilà. Donc, on a le code online. On va le mettre ici. Et on a notre Ronflex V qu'on va ajouter dans notre collection. Voilà. Donc, je le mets de côté. Bon, on a déjà les 4 boosters. On a voltage éclatant. Évolution céleste. Bah, encore du évolution céleste. Et éclipse cosmique. Donc, ça va nous faire un total de 40 cartes. Voilà. Donc, à la belle. Et on va pouvoir commencer notre ouverture. On commence par celui de éclipse cosmique. Le code online ici. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Non, on va faire comme ça. Voilà. Donc on commence avec une énergie. Red et Blue en escouade. Ou le chaotique. Type 0. Skelenox. Tritonde. On a un Flabébé, un Sablette d'Alola, un Ponyta. Bon, après, on a un Kémorse. Et pour terminer, on a Echo en holographique. Bon, premier booster, ça va, bof. C'est pas grave. Deuxième booster, évolution céleste de Rayquaza. Ah, c'est dur à ouvrir les boosters, je galère. Voilà. Donc là, j'ai ouvert le booster. Le petit code. 1, 2, 3, 4. Et on met devant. Voilà. Encore une énergie, une énergie électrique. L'ombre.
Bon, j'ai vu qu'il y avait une V. Rouleau du dragon volant, 1000 points. Brésilion. Brésilion. Ténéfix. Goupilou. Grelasson. Carvanha, un truc comme ça, je sais pas comment ça se lit. Emolga. En reverse, Gant Excavateur. Et pour terminer, la petite V. Suicune V, incroyable. On va le mettre dans notre collection. Je l'ai pas eu celui-là, ça tombe bien. Ouais, voilà, incroyable. Voilà, donc là je le mets ici. Et la magnifique Suicune qui va rejoindre le Ronflex. Bon, on continue avec Voltage éclatant. Donc, deuxième booster, incroyable. L'avant-dernier booster, le code online, il est ici. 1, 2, 3, 4, devant. Et c'est parti. Ah, et bah, il y a à chaque fois des énergies électriques. Une énergie électrique, alors. Girafride, Frig. Lampérois. Capsule mémoire. Statique. Pijaco. Salamèche. Médiena. Thiboudé. En reverse, stade de Winscore. Et pour terminer, un Dardanian. Bon, on n'a rien eu, c'est pas grave. Dernier booster, je sens quelque chose là. Bon, j'espère qu'on va avoir quelque chose. Donc, je l'ouvre. Maintenant, c'est hyper dur à ouvrir les boosters. Je sais pas comment ils font pour... C'est trop dur. Pour le dernier booster, on va voir si on va avoir quelque chose. J'espère. Le petit code. 1, 2, 3 et 4. Donc pour commencer, c'est celle-là, la carte là. La carte ultra rare. Oh, je suis trop nulle. Bon, je viens de me spoiler sans faire exprès. Désolé, en plus j'ai mal fait le truc. Je me suis trompé. On a un Kyurem à la fin et un Victini en holographique. C'est pas grave, bon. Au moins on aura eu les cartes. Désolé, sans faire exprès, je sais pas ce que j'ai fait. Donc on met notre Victini dans notre carte et puis voilà. Donc maintenant je vais vous montrer les 3 rares qu'on a eu. Voilà, on a pour commencer Victini qu'on vient d'avoir en holographique, notre Suicune incroyable et notre Ronflex V. Voilà, merci pour merci d'avoir regardé ma vidéo. Abonnez-vous à la chaîne, likez, aimez et activez la petite cloche. Merci. Et on se dit salut!